الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، وخصوصا إلى روح الشيخ العالم العلامة المحدث يوسف بن إسماعيل النبهاني، والعالم العلامة الشيخ عبد الله بن سعيد محمد عبادي اللهجي، وأصولهم وفروعهم، وجميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخ هذه البلدة، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم علومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال: وكان صلى الله عليه وآله وسلم غالب ما يلبس هو وأصحابه ما نسج من القطن، وربما لبسوا ما نسج من الصوف والكتان. Masih tentang pakaian Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan malam ini yaitu Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani menyebutkan beberapa hadis Rasul. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghalibu ma yalbasu. Ghalibu yaitu sering, biasa sesuatu, yalbasu yang ia pakai, yang beliau pakai, huwa yaitu beliau, wa ashabuhu dan sahabat-sahabatnya, manusija sesuatu yang ditenun, minal qutni daripada kain katun. Yang dipakai oleh Rasul kain yang ditenun daripada kain katun, Rasul dan sahabat-sahabat beliau. Wa rubbama labisu ma nusija minas sufi wal kattani, dan barangkali, wa rubbama dan kadang-kadang, labisu memakai beliau dan sahabatnya, manusija sesuatu atau kain yang ditenun, minas sufi daripada kain wol, wal kattani dan kain apa jurang tuh, kain nang licin tuh Pak, kain tisu. Tapi ada lain tisu, kita kan ngarani tisu, tapi ngaran kainnya itu ada Pak, hah? Polyester, licin, kain nang licin. Itu ngarannya bahasa Arabnya katan. Kalau kutnun pakai to itu kain katun. Jadi apa nang ada, wayah-wayah kain katun, wayah-wayah kain wol, wayah-wayah kain polyester tadi, tisu. Jadi itu yang dipakai oleh Rasul dan para sahabat. Wala bisa sallallahu alaihi wasallam asy-sya'ar al-aswad, dan memakai juga Rasul sallallahu alaihi wasallam asy-sya'ar al-aswad, yaitu kain bulu yang berwarna hitam. Wala bisa marratan burdatan minas sufi, dan memakai marratan satu kali atau sesekali, burdatan kain minas sufi daripada wol. Pernah Rasul memakai satu kali kain daripada suf, itu kain dari wol,
fawajada lalu mendapatkan rihadhani, bau kambing. Karena sup itu, kain wol itu terbuat dari kambing, kulit kambing atau bulu kambing. Lalu pernah beliau memakai satu selendang atau kain yang dia terbuat daripada kain wol tadi. Fawajada lalu beliau mendapatkan rihadhani, bau kambing. Kapan baunya? Ketika pas bepaluhan, lalu keluarlah bau nang kada nyaman. Fatarahaha, lalu kemudian melepasnya. Rasul memacul tadi, kada memakai lagi karena baunya kada nyaman. Ya. Dan kalau sesuatu nang kada nyaman, nang memakai kada nyaman, nang dihiga pun teumpat kada nyaman menciumnya. Maka nang dianjurkan kan bebau nang harum-harum, tahu-tahu bau nang kada nyaman. Dan tabiat Rasul sebelumnya sudah kita tahu, beliau menyukai nang harum-harum. Jadi ketika bau kambing kada nyaman, baju bau kambing. Lain kalau kambing, makanan kambing bau kambing, nah itu memang. Justru kalau makanan kambing kada bau kambing, makanan apa ngarannya? Kan kambing. Tahu-tahu kada ada bau kambingnya, kurang nikmat jadinya. Tapi ada juga orang yang kalau makan kambing kada katuju keciuman bau kambingnya, bisa juga kan? Karena bau kambing kada nyaman, tapi kalau kambing daging kambingnya nyaman. Fatarahaha, lalu beliau melepaskannya. Wa kana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sarawilu, dan ada li Rasulillah terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam sarawil, yaitu selawar. Nah, sarawil itu bahasa Arab. Kalau bahasa kitanya salawar, kebalik. Mungkin bahasa baharnya sarawil juga. Cuman kalau orang kita tangali menyambat selawar aja. Lalu jadi akhirnya selawasan selawar. Ya. Kayak duit rial ada yang menyambat liar, 5 liar aja. Padahal 5 rial. Jadi sarawil itu artinya selawar. Mufradnya sirwalun. Jadi kalau jamaknya sarawil, mufradnya adalah sirwal. Selawar, apakah selawar seperti kita atau selawar yang kayak apa bentuknya, ini wallahu alam ya. Yang jelas selawar itu dipakai bagian dalam. Ada sebagian ulama memadahkan Rasul kada memakai selawar. Memang sidin ada bisi tapi kada memakai. Ada riwayat lain di dalam kitab sini dijelaskan khilaf ulama mengenai masalah selawar aja. Namun kesimpulannya pendapat yang kedua memadahkan bahwasanya Rasul memakai selawar. Dan kemudian menganjurkan kepada para sahabat untuk memakai. Ada yang memadahkan Nabi ada bisi tapi beliau kada memakai selawar. Karena selawar ini bukan kebiasaan orang Arab. Kebiasaan orang ajam, orang luar. Ala kulli hal kita kan alhamdulillah amun kada berselawar apalagi betapih pian bahaya benar. Ditiup angin timbul ya bahaya. Jadi dianjurkan kalau kita memakai tapi paling kada benda di dalamnya ada memakai selawar. Jangan kada sing selawaran, bahaya. Kalau pina lapas bahaya kena. Wala bisan na'la, dan kemudian memakai Rasul akan na'la, sandal, allati tusamma, yang dinamai sandal itu at-tasumatu. Jadi istilah lain daripada ngaran sandal itu at-tasumah. Di situ at-tasumah yaitu adalah malahu siyarun yasturu ba'dal asabi'i mimma yali usuliha wa ba'du zahril qadami min tilkal jabhati min tilkal jihati. Pengajian juga di luar mungkin ada. Kenanakan.
Wala bisan na'la, dan memakai Rasul akan sandal allati tusamma, yang dinamai sandal itu at-tasumatu. Jadi nama lain daripada sandal. Nah, kemudian tasuma itu malahu siyarun, yaitu sesuatu yang ada tali atau pengikat, yasturu ba'dal asabi'i, yang menutupi sebagian jari-jari, itu jari batis, mimma yali, daripada yang setelah usuliha, ujung-ujungnya. Wah, ini kan sudah banyak kita melihat gambar sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dijadikan gambar di kopiah, di pulpen, pin, terus apalagi di sejadah, di sorban, bentuk sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan utas. Nah, ini utas ulun diulahkan orang, sandal aja bentuknya sandal. Walaupun sebenarnya ya dimirip-miripakan benar aja. Kemudian di higanya ada apa nih, wafaknya Habib Ali Al-Habsyi. Hiih aja jualan kada tahu juga dibari terima, alhamdulillah. Batunya wallah alam, batu apa nih kada tahu juga. Yang jelas lain batu intan. Batu hirang. Ya. Jadi ujarnya ya tadi kan lagi model apa jurang lagi rame model sandal Rasulullah waktu itu, lalu diulahkannya sandal bentuk sandal Rasulullah SAW. Ya terima aja, insyaallah kita tabarruk mengikut apa-apa nang pada diri Rasulullah SAW. Walaupun sifatnya mubah, sandal itu kan bukan dari sisi ibadah, tapi sisi mubahnya. Walaupun mubah, tapi kalau kita niatkan ittiba, maka tetap mendapatkan pahala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahu sallallahu alaihi wasallam, dan ada pada Rasul sallallahu alaihi wasallam mula'atun masbugatun bizza'faran. Mula'atun yaitu sejenis tapih. Mula'ah itu bagian yang menutup dari pinggang ke bawah. Jadi kayak bahasa kita tuh tapih. Sejenis tapih. Jadi namanya mula'ah. Masbugatun, yang mana dicelup, dicampur, diharumi bizza'faran, dengan minyak za'faran. Za'faran kalau bahasa kita itu apa ya? Kunyit. Kunyit itu mungkin ada harum-harumnya. Kalau dulu lihat di kamus, za'faran itu diartikan kunyit. Biasanya minyak za'faran ya minyak za'faran yang kita tahunya, cuman ternyata di kamus ada mengartikan kunyit. Wallahu alam. Apakah memang kunyit itu minyaknya menjadi dinamai minyak za'faran? Wallahu alam ya. Tapi apakah kunyit itu bau harum? Memang kunyit itu bahasa kita apa? Janar. Oh lain yang apa tuh? Iyalah kunyit janar lah. Kunyit lah. Tapi kalau diparah minyaknya jadi harum lah. Wallahu alam. Makanya ulun rasa ragu juga apakah za'faran ini kunyit bahasa kita atau memang ada minyak. Soalnya disebutkan kalau di kamus bahasa Arab itu daunnya berwarna habang ke kuning, buahnya berwarna habang ke kuning-kuningan. Nah, sedangkan janar itulah habang ke kuning-kuningan. Berarti mungkin yang jujur wallah alam. Intinya gitu, dicampur kain Rasul tadi masbuk, dicelup atau dicampur dengan za'faran, yang mana menimbulkan bau nyaman. Lalu tunqalu ma'ahu ila buyuti azwajihi. Kain itu dipindah ma'ahu bersama Rasul ila buyuti, ke rumah azwajihi, bini-bini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan bini Nabi banyak ya. Lalu setiap kali sidin pindah ke rumah bini nang seikungnya, maka kain tadi itu dipindahkan juga pulang, dibawakan, diantarakan. Fatursiluha, lalu kemudian mengirimakannya, itu akan kain tadi, mula'ah tadi, man kana, orang yang ada ia naiman, tidur Rasul, indaha, di sisinya atau di wadahnya, di tempatnya, ila sahibatin naubati, kepada pemilik giliran.
Jadi kan Rasul bergiliran, malam ini pada siapa, wanita siapa. Nah kain ini setiap kali Rasul berpindah giliran maka dikirimakan ke tempat nang cagar giliran. Gasan apa? Fatarussuha bilma, lalu kemudian disirami dengan banyu supaya apa? Menimbulkan bau nang harum. Fatazharu, lalu kemudian timbul nampak raihatuz za'faran, bau daripada minyak za'faran tadi. Jadi kain ini kayak model gasan guring Rasul dikirimakan karena di tempat nang giliran itu diurai lalu dibasahi lalu timbullah bau harum. Supaya di tempat giliran itu kan apa jurang terna semangat pulang. Karena harum-haruman itu kan menimbulkan efek menjadi apa jurang tuh romantis. Fayanamu ma'aha, maka tidur Rasul ma'aha bersama nang memiliki giliran tadi fiha pada kain nang tadi dikirim. Jadi kain itu diurai lalu Rasul guring di atas kain itu bersama nang ampun giliran. Jadi seberataan merasakan kain itu tadi. Mulai bini nang pertama, kedua, ketiga mendapat giliran. Waktunya di giliran nang bini maka dibawa kain itu tadi. Jadi biar kada behirian, ya. Karena bebinian ini kan pahirian cepat atau penyemburuan. Ya. Monta salah-salah karena seikung menang bebini lebih satu pangdelah hati-hati. Rata-rata bersaing setiap bebinian itu. Ada orang bisi bini 3, lalu akhirnya tulak haji 3-3-nya dibawa. Imbah itu pas di tempat nang mustajabud doa lalu berdoa nang bini ketiga-tiganya. Sekalinya 3-3-nya berdoa sama, ya Allah, nang pertama berdoa ceraikan, nang kedua ini ya Allah. Nang kedua ya Allah ceraikan, nang ketiga ini ya Allah. Nang ketiga ya Allah ceraikan, nang pertama lo nang kedua. Dan pas bulik 3-3-nya dikabulkan oleh Allah doanya. Pas bulik nang pertama, nang kedua diceraikan, nang pertama, kedua, ketiga diceraikan oleh lakinya, habis 3-3-nya. Imbah itu lakinya kawin bahasa pula. Dikabulkan doa. Makanya hati-hati berdoa. Wa kanat lahu sallallahu alaihi wasallam, dan lagi ada pada Rasul sallallahu alaihi wasallam milhafatun. Milhafah itu juga sejenis kain yang biasanya kalau dibahasakan wahini milhafah itu selimut. Masbughatun, yang mana dicelup, dicampur tadi, dicelup, diharumi biza'faran. Wa rubbama shalla bin nas fiha wahdaha, dan kadang-kadang rubbama itu barangkali atau kadang-kadang shalla bin nas, salat dengan orang-orang itu dengan sahabat, fiha pada kain itu, wahdaha dengan sendirinya, kada memakai yang lain. Jadi kain itu aja dipakai gesan sembahyang. Jadi diselimutakan, dilipatakan lalu dipakai gesan sembahyang. Wa rubbama labisal kisah, dan rubbama barangkali kadang-kadang labisal kisah, memakai kisah itu kain, wahdahu sendirinya, wa ma alaihi, dan tidak ada ke atasnya, ghairahu selainnya. Nah, jadi sederhana Rasul sembahyang dengan kain sebuting cukup. Karena memang batasan aurat laki-laki itu kan pusat sampai kelintuput itu. Menutupi yang penting tertutup bagian aurat, lalu kemudian tutuplah dengan satu lembar kain, maka itu cukup bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti Rasul apa istilahnya meremeh-remehkan menghadap Allah, meremehkan adab kepada Allah, tapi memang kondisinya kadang-kadang yang ada cuman itu. Sebelumnya kan hadis lewat Rasul memakai apa nang ada. Adanya cuman kain sebuting, kain sebuting itu dipakai kesan sembahyang. Karena memang kada ada kain yang lain lagi. Jadi sangat sederhana hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam rubbama shalla bil laili fil izar, dan wa kana, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam rubbama barangkali
shalla billail, sembahyang di waktu malam, fil izar, pada satu kain, itu bagian bawah izar malamnya. Wartada, kemudian berselendang, bi ba'dihi, dengan sebagiannya, mimma yali, daripada sesuatu yali yang setelahnya, hudbahu, ujung daripada kain. Jadi kayak ini kan selendang, sebuting, bisa dinamakan izar, lalu dililitakan di bawah aja, lilit di bawah. Imbah itu ada ujungnya bagian atas, maka itu diselendangkan ke atas. Bawahnya tadi lilitan di bawah, sembahyang. Sebuting ini aja kasut sembahyang. Amun kita alhamdulillah, tapi baju takwa, baju koko, membetu kopiah. Rasul cuma sebuting dipakai, dililitakan. Nah, di bawah. Imbahu tuh bagian ujungnya lalu dianukan ke atas ini. Tapi ini sudah beikat, tapi nya kadang terbuka ya. Rapi sudah, jadi aman daripada terbuka orang. Lalu di ujung nang ada masih diandak ke atas. Wartada, yaitu menjadikan selendang, di ba'dihi, sebagiannya. Wa alqal baqiyata ala ba'di nisaihi, dan kadang sebagian sisa nang ada lagi kainnya panjang, masih ada kelebihan panjangnya, maka gasan bini sidin nang berabah untuk menutupi. Jadi sebuting berdua lawan bini. Fayusalli, maka salat, kadzalika, seperti itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ada di hadis lain Sayyidatuna Aisyah menyebutkan apa? Ketika giliranku, kata Sayyidatuna Aisyah, Nabi bermalam di rumah, lalu tengah malam sidin bangun. Ketika bangun itu apa? Kain sebagian dipakai Nabi untuk salat, sebagian lagi gasan Sayyidatuna Aisyah guring betul. Jadi kain itu panjang, cuman sebagiannya dipakai gasan Sayyidatuna Aisyah, sebagian dipakai oleh Rasulullah SAW. Dalam kondisi itu Nabi tetap rajin melaksanakan sembahyang. Padahal kondisinya seadanya sedikit. Wa kanat thiyabuhu sallallahu alaihi wasallam, dan adalah pakaiannya atau kainnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kulluha, semuanya, musyammaratan fawqal ka'baini. Musyammaratan, yaitu diangkat, fawqal ka'baini, di atas kedua mata kaki. Jadi kebanyakan kain yang dimiliki oleh Rasul itu ketika dipakai panjangnya sampai di atas kedua mata kaki. Wa kana izaruhu, dan adalah sarungnya Rasul, fauqa dzalika, di atas yang demikian, ila nisfis saki, sampai kepada setengah daripada sak, yaitu landau, pertengahan landau. Wa kana qamisuhu, dan adalah komisnya beliau, masdud al-azrar, kadang masdud, terikat, al-azrar, yaitu kancing-kancingnya. Wa rubbama halal azrar, dan berubbama barangkali kadang-kadang halla, terbuka, al-azrar, yaitu kancing-kancing, fi salati, di waktu salat, wa gairiha, dan selainnya. Jadi kancing yang ada wayah-wayah terbuka, wayah-wayah dipasang oleh Rasul, ditutupi untuk dikancingi dalam sembahyang. Wa an Ubaidah bin Khalid radhiyallahu taala anhu qala, baina ana amshi bil madinati, ketika aku berjalan di kota Madinah, idza insanun khalfi yaqul, idza, tiba-tiba seorang manusia, seseorang, khalfi, di belakangku, yaqulu, lalu ia berkata, ujar Sayyidina Ubaid bin Khalid tadi, ada orang di belakangku, imbah itu berpender, irfa izaraka fa innahu atqa wa abqa. Irfa, angkat, izaraka, sarung engkau, fa innahu atqa, maka sesungguhnya ia lebih atqa, itu lebih mendekatkan kepada takwa, wa abqa, dan lebih mengekalkan, maksudnya lebih mengawetakan. Imbah mendengar ucapan itu tadi,
Lalu berpaling sidin, faida ternyata kata beliau apa? Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata yang menagur di belakang sidin adalah siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyamanlah ditagur perguruan. Lagi asik berokok di Darussalam pondokan berokok. Tanya guru bilang minta api pang nang gitu. Kereda kaya aja. Panama nagur tuh hak. Sekalinya pas dilihat harap perguruan minta api. Ada kalau kisah, kisah siapa tuh Bahari almarhum ayah ya. Karena anakan pondokan hanya masuk kada tahulan arwah ayah. Sidin pimpinan pondok Darussalam kada tahu nang murid ini kada tahu akan pimpinan nih. Hanya masuk. Lalu berokok kada ada bisi korek api. Arwah ayah kan berokok keras sidin. Pas sidin berokok datang kan anak nih kayak minta api bang jar. Insya Allah. Kada tahu nang dipintai siapa. Ya nengaran podokan arwah ayah orangnya hati bersih di barisin ini ada bapak biasa aja sih. Kalau bang menagur atau mana apa ya berdiam aja. Subhanallah. Ini wali min auliya Allah hati bersih. Ada peduli. Coba kalau guru nang lain nyawan ini ampih sekolah sudah. Faidah huwa Rasulullah, ternyata setelah dipalingi oleh sahabat Ubaid tadi sekalinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, lalu kemudian embahnya tahu Rasul, aku berpender. Fakultu ya Rasulullah, ujar sahabat tadi, innama hiya burdatun malha'u, sesungguhnya ia cuma burdah kain malha'u. Malha itu apa? Hirang yang ada garis-garis putih, dipakai orang Arab di bawah karena ada disebutakannya. Jadi maksudnya malha ini kain biasa aja, kain murahan aja. Jadi kada apa-apa, tak kena rigat, misalnya terabit-rabit kada apa-apa, karena kain yang dipakai kesan pegawai biasa. Jadi model apa jurang tuh? Melawan tuh kada, cuman sedikit sedikit memberitahu bahwasanya ini kain murahan aja. Jadi kada apa-apa kan Rasul mengatakan bahwasanya itu lebih atqa dan anqa. Atqa dari sisi takwanya, dari segi ibadahnya, abqa itu dari segi dunianya. Artinya barang kalau kita miliki disuruh menjaga. Lalu ujar sahabat tadi, ini kan barang murahan aja, istilahnya kan yang biasa dipakai sehari-hari, tilasan aja lah. Qala, lalu Rasul pun bersabda, amalaka fiyya uswatun. Jadi seakan-akan ketika beliau tadi menjawab, menyahuti, lalu ujar Rasul, amalaka fiyya uswatun, apakah tidak cukup bagi engkau fiyya pada diriku ini uswatun sebagai panutan. Artinya ikam kada cukup kah menuruti aku. Jadi sampai menyahuti nang itu tadi tuh, kalau guru memadahi sudah ya jangan melawan. Kalau dipadahi ngengkel, mengarasi, melawan, pengarasan, nah, itu tabiat manusia kadang-kadang, apalagi nya merasa pintar dipadahi, bahaya mengalih benar. Sudah ya. Nah, tapi di sini ditegur oleh Rasul, amalaka fiyya uswatun, apakah tidak cukup bagi engkau pada diriku ini uswatun sebagai panutan. Fanazartu, lalu ujar sahabat tadi, fanazartu, lalu kemudian aku memandang, melihat kepada Rasul, faida ternyata izaruhu, sarungnya Rasul, ila nisfi saqaihi, sampai kepada setengah daripada betis atau landau beliau. Jadi Rasul menyuruh tinggi tapih ikam, karena itu lebih dekat kepada takwa dan lebih mengekalkan, lebih mengawetakan untuk barang ikam. Karena apa? Dengan tinggi kada tapi kena licak, kada tapi kena rigat, kada tapi mudah tak kait-kait, awet kan jadinya. Makanya dari hadis ini ulama menyebutkan, di antara faedah hadis ini apa? Kita disuruh menjaga barang itu supaya awet. Bukan berarti kita itu apa ngarannya apik kada, tapi memang kalau kita diberi nikmat hendaklah dijaga sebaik-baiknya.
Walaupun barang itu mungkin barang murahan, tapi kalau diberi oleh Allah, jaga sebaik-baiknya supaya kau bertahan. Pertama, Rasul mengingatkan dari segi ketakwaan, itu sisi akhiratnya. Yang kedua dari sisi dunianya. Jadi bergandengan akhirat dan dunia. Diingatkan oleh Rasul. Fanazartu, ujar sahabat tadi, aku melihat. Jadi Rasul mengingatkan dan Rasul memang juga memakai, mengamalkan. Ketika menyuruh, Rasul sudah memang tapih sidin, sarung sidin setengah sampai kepada pertengahan daripada landau tadi, ila nisfi saqaihi, sampai kepada pertengahan landau beliau. Oh iya. الفاتحة لما شهد القهوة البنية ومن شربها بالنية من صالح الصوفية أن الله تكشهم بالرحمة والمغفرة وأن الله بجيم عليه يبلغنا كل أمنية ويحفظنا من كل أذية ويرزقنا الحسية والمعنوية ويصلح جهاتنا وبلدان الإسلامية ويصلح أعمال والنية والعاقبة والذرية بجاه سيدنا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Wa makna malha, adapun arti dari kalimat malha, yaitu di atas tadi kan sahabat memadahkan innama hiya burdatun malha'u, ujarnya. Lalu makna malha, sauda fiha khututun, sauda itu warna hirang, fiha yang ada pada warna hirang itu khututun bidun, garis-garis putih. Yalbasuhal a'rabu, yang mana memakai akan malha itu tadi al-a'rab, orang-orang Arab biasanya. Laisat minasyabil fakhirati, yang mana bukanlah ia minasyabil fakhirati, daripada pakaian nang fakhirah, nang bagus. Maka dari situ kan tadi sahabat menyahuti innama hiya burdatun malha. Jadi maksudnya ini pakaian biasa aja Rasulullah. Bukan berarti melawan kada, cuman mungkin Rasul kada tahu ini pakaian biasa, jadi maksudnya memberitahu. Kalau pakaian biasa kan kada apa-apa, mungkin rigat-rigat, tapi Rasul tetap mengingatkan walaupun pakaian biasa tetap kita dianjurkan menjaga, memelihara. Karena itu juga nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Wal uswatu, makna uswah adalah al-qudwah, yaitu panutan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswah maknanya panutan. Ada ngaran bebinian uswatun hasanah, padahalnya bebinian artinya panutan yang bagus. Napa batahlil pulang lah? Masyaallah. Berarti makanan pulang. Alhamdulillah. Ada apa-apa? Alhamdulillah. Ada rezekinya ya. Apalagi sudah makanan di sini, mbak itu buliknya dibungkus ya kan, pulang sebungkus sorong. Amplop pulang sebuting sorong. Tapi kada diisi amplopnya aja, kada apa-apa. Wa an Salamah bin al-Aqwa radhiyallahu taala anhu, dan daripada sahabat namanya Salamah bin Aqwa radhiyallahu taala anhu, qala, beliau berkata, kana Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, adalah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, ya'taziru, memakai sarung, ila ansafi saqaihi, sampai kepada ansaf pertengahan, saqaihi kedua batis landau beliau.
Jadi memang hadis-hadis itu menunjukkan kalau kita memakai tapih, memakai selawar, memakai gamis, itu anjurannya sampai ke pertengahan sini. Namun kena ada hadis selanjutnya. Kalau ika merasa kada nyaman, boleh diturunkan, kada apa-apa. Kada makruh, sunnahnya sampai setengah, tapi kalau rasa kada biasa, maka diturunkan kada apa-apa. Tapi lipat di atas daripada kedua mata kaki. Kalau sampai kepada mata kaki, maka ini masuk kepada makruh. Limpat pada mata kaki, maka bisa masuk kategori haram. Kalau niatnya untuk khuyala, sombong. Kalau dapat niat khuyala, maka masih masuk kategori makruh. Itu ada di hukum fikih kita. Jadi kalau memang bagusnya itu yang setengah, pang. Amun selawar, inggan setengah sini aja. Tapi anak muda weh ini kan mau selawar inggan situ, kecuali sekalian selawar lepes nang model memang weh ini kan dibawalin tuhut, itu memang model. Kada nama umpati sunnah. Coba kalau seandainya selawar itu niatnya umpat sunnah, dapat pahala pian. Kan di atas ini, di atas mata kaki sampai pertengahan. Ini bukan di tengah lagi, di atasnya tengah. Niatakan sunnah, dapat pahala. Asal jangan di atas lintuhut selawarnya. Nah, itu terbuka aurat sudah. Jadi di bawah lintuhut, maka itu dapat pahala sunnah. Niatakan tapi mau umpati sunnah. Tapi kalau niatnya mau umpati model, kada dapat sunnah. Cuman sekedar menutup aurat saja. Ya'taziru memakai sarung Sayyidina Utsman ila ansafi sampai kepada pertengahan saqaihi kedua landau beliau. Wa qala dan beliau berkata, yaitu Sayyidina Utsman. Beliau berkata, hakadha, seperti inilah kanat izratu, ada izratu cara memakai sarung sahibi. Sahibi maksudnya siapa? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. yakni an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu maksud dari sahibi adalah an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Utsman mengumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya di antara tadi berkaitan masalah selawar yang memadahkan Nabi kepada memakai selawar, di antaranya adalah dengan dalil Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ini kada pernah memakai selawar. Kemudian ditemukan ketika beliau meninggal syahid dibunuh, ditemukan Sayyidina Utsman memakai selawar. Cuman sekali itu, kata para ulama, cuman sekali Sayyidina Utsman memakai selawar ketika beliau wafat. Padahal sebelumnya kada pernah memakai. Menunjukkan ini kenapa? Berarti Nabi pun kada memakai selawar. Kenapa? Sahabat itu sangat ittiba, sangat perhatian dengan Rasul. Maka apapun yang dilakukan oleh Rasul diumpati oleh sahabat. Nah, Sayyidina Utsman kada mengumpati, berarti Nabi pun kada memakai selawar. Ini dalil sebagian ulama. Tapi tetap kita ada pendapat lain yang memandangkan Nabi memakai selawar, maka kita pun memakai selawar untuk menutupi aurat. Sebab kalau kada memakai selawar, rentan banar kita ini terbuka. Apalagi amun guring kada baselawar pian betapi aja bahaya. Bahaya benar. Hadis menyebutkan ketika kamu bangun guring, maka basuhlah kedua tangan kamu sebelum kamu celupkan ke wadah banyu. Kenapa? Li'annaka la tadri aina batat yadaka. Karena kamu kada tahu di mana tangan kamu ketika guring baandak atau bemalam, di mana tangan kada tahu. Bemalam wadah sorong juga atau bemalam wadah kawan kada tahu. Ada orang temimpi langit belah. Ingat kalau langit terbelah semalaman, temimpi langit belah. Sekali bangun, ada toh burit kawan di muha baandakan apa ada. Kuring kada baselawar, lalu belah ya langit. Makanya guring baselawar. Dulu di pondok ulun, waktu ulun mondok di Darul Lugah wa Dakwah, itu wajib berselawar kalau guring. Jadi guring, handek guring itu keren-keren pian. Karena kan selawar nang gasan guring kada. Jadi napa nang selawar terbawa, ada nang bawa lepis, pakai lepis handek guring. Jadi kayak orang hendak berjalanan handek guring itu lepis, baju kaos keren. Sekalinya apa berabah. Wajib berselawar, engkau berselawar dihukum ketahuan.
Isoknya langsung dirotan. Nya ada kena nang malam memeriksa mencatat. Guring ada berselawar. Isok dipanggil lagi. Nah, pelanggaran ikam kada berselawar. Jadi karena itu menjaga supaya jangan kan nengaran manusia kada tahu bisa aja karena lakian berataan kada binian bisa aja terlihat paha lakian bisa mau duanya. Nengaran manusia ya bisa aja, makanya Allah yarham Habib Hasan Baharun itu bujur menjaga kenenakan supaya jangan sampai terjadi perbuatan seperti itu. Bisa cepat kok. Allah. Nah, kemudian wa an Hudzaifah bin al-Yamani radhiyallahu taala anhu, dan daripada sahabat Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu taala anhuma qala, beliau berkata, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memegang. Jadi akhadha di sini mengambil makna aslinya, tapi maksudnya apa? Memingkuti atau memegang sallallahu alaihi wasallam bi adlati, dengan adlah. Adlah ini bahasa kita itu apa? Otot ya. Kayak di sini kan gombong ada ngarannya adalat. Itu otot kalau jerang apa ngarannya nih? Kalau di udang binaraga tuh nang pindah banyak ini muncul otot kah apa? Ototnya. Nah, ini tapi lain nang di sini memegang, ujar Sayyidina Hudzaifah, memegang memingkuti Rasul bi adlati, dengan otot. Otot itu kan daging nang gelombong, loh, daging gelombong. Tapi sakai dibatis. Jadi yang dimaksud Abdullah di sini nih, lala makan daging sini. Dipingkuti oleh Rasul, faqala, lalu kemudian Rasul bersabda, hada maudhi'ul izar. Ujar Rasul, sampai di sini tempatnya tapi. Itu sampai di sini kalau ikan pakai tapi. Fa in abaita, tapi kalau ikan masih koler, rasa kada nyaman kerja biasa, fa asfal, maka turunakan ke bawah sedikit. Kada Bapak. Nah, kita ini kan mengamalkan yang turun ke bawah. Jarang kalau ingin sini. Kalau ada ingin sini langsungnya, oh banyak dalam kah aja. Langsung aja tuh komentarnya. Karena kada biasa kita. Banjir kah aja. Ini pas aja bang banjirnya kada apa-apa. Tinggi tapi. Nah, kalau misalnya kada tapi nyaman di sini, turunakan ke bawah sedikit. Fa in abaita, kalau masih kada nyaman jual lagi, fala haqqa lil izar, maka tidaklah ada hak lil izar untuk tapi tadi, fi wusulihi, pada sampai fil ka'baini, sampainya kepada kedua mata kaki. Jadi kalau paling hendak benar jua sampai kedua mata kaki, tapi ini hukumnya makruh dalam fikih kita. Jadi inggan sini sunnah, turun ke bawah sedikit kada Bapak, karena makruh. Boleh. Ke bawah sampai kepada mata kaki, apalagi kita turun pada bawah mata kaki sedikit, itu ulama mengatakan makruh hukumnya. Limpat pada mata kaki, maka ini bisa haram kalau niatnya untuk khuyala, sombong. Misalnya lagi apa? Tren, lagi model, betapih beluluyan sampai ke bawah. Jadi anak muda pada-padanya beluluyan tapi. Wah, ini kalau sudah pindah belului berarti keren ini. Lalu betapih jo umpat belului, tujuannya untuk sombong. Tapinya BHS, uluran pulang, bihiritan sambil membersihi jalanan. Maka kalau niatnya untuk sombong, itu haram. Makanya ancamannya apa? Wailun, neraka. Dan ini kelihatannya biasa tapi ancamannya luar biasa. Hadisnya ini banyak pulang masalah tapih ini, mengulurakan tapih kalau niatnya untuk sombong. Jadi kalau kita ya di atas mata kaki. Karena kalau kita kan sampai ke tengah sini rasa kerja biasa juga. Nang memakai di tengah ini bubuhan apa ngarannya bayan ya, atau bubuhan jamaah tabligh itu nangnya mengamalkan. Nah, kita mungkin hendak jual gitu karena banyak komentar, oh masuk jamaah tabligh kau ini sudah. Amun kada tahan, ya turunakan aja sudah kata Bapak. Tapi amun tahan aja, amun ada namanya nyambati masuk jamaah tabligh kah, 4 nyawa aja. Bawa kada Bapak, jamaah tabligh kada salah. Mereka bagus mengajak orang, membawa orang. Ya, hanya saja kita kada terbiasa dibawain gitu, lalu kada sulit untuk menerima. Padahalnya baik, bagus saja, tujuan. Ya. Jadi kita kan dosa menyalahkan. Mungkin ada beberapa cara yang kada cocok, wajar. Karena kan kita
Ya ngaran manusia kada seberataan ada sama, pasti ada perbedaan. Apalagi dalam berdakwah memang ada perbedaan-perbedaan. Tapi tujuannya sama, untuk mengajak orang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa in abaita fala haqqa, maka tidak ada hak lil izar untuk sarung tadi fil ka'baini, pada sampainya kepada kedua mata kaki. Jadi hukum fikihnya tadi ya sudah ulun sebutkan, kalau di tengah itu sunnah, tapi kemudian kalau lebih, kalau masih karsa kada nyaman boleh diturunkan, tapi di atas kedua mata kaki. Kemudian selanjutnya, wa an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qala, daripada sahabat Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qala, beliau berkata, ra'ani, melihat kepadaku, an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asbaltu izari, asbaltu, aku mengulurakan, menurunkan izari, akan sarungku. Faqala, lalu beliau bersabda Rasul, ya Ibnu Umar, wahai Ibnu Umar, kullu syai'in, setiap sesuatu, lamasal arda, menyentuh ia akan tanah, minat thiyabi, daripada pakaian, finnar, maka ada tempatnya di neraka. Jadi kalau laki-laki kada usah beulur, kalau bebinian kada apa-apa, memang malah dianjurkan berlebih untuk menutup aurat. Jangan terbalik, weh ini bebinian betinggi, laki-laki beulur. Justru yang dianjurkan itu adalah bebinian yang beulur, sedangkan laki-laki beangkat kapihnya. Nah di sini ancamannya api neraka. Kullu syai'in, ini nasihat kepada Ibnu Umar, karena sini menurunkan tapi melebihi daripada mata kaki. Kullu syai'in, setiap sesuatu, lamasal arda, menyentuh akan tanah, sampai terkena tanah, diulurakan, minat siap, daripada pakaian atau kain, maka tempatnya finnar, di neraka. Naudzubillah. Lawan juga amun kita betapi sampai beuluran ke tanah, cepat bana rusak. Apa behiritan betapi kada sampai lawas teh kena paku kah, tak kena napa kah, rusak, atau tak kena kotoran-kotoran, rigat. Nah, jadi lebih bagus diangkat, ditinggikan. Kemudian lagi, wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, dan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma asfala minal ka'baini minal izar finnar. Hadisnya ini nang diambil oleh orang-orang nang tadi golongan apa, bayan atau jamaah tablik. Mereka mengambil hadis ini apa? Ma asfala, sesuatu nang di bawah, minal ka'baini, daripada kedua mata kaki, minal izar, daripada tapih atau sarung ataupun selawar, finnar, maka tempatnya di neraka. Mutlak langsung bubuhannya itu, makanya keras. Pokoknya boleh selawar, tapi gamis kada boleh melebihi daripada kedua mata kaki. Karena ancamannya ajar mereka apa? Neraka. Tapi di ulama kita Ahlus Sunnah, wa huwa mahmulun, bahwasanya ini mahmul, dibawa ala ma warada min qaidil khuyala, ke atas sesuatu nang datang min qaidil khuyala, daripada ikatan orang nang sombong. Kalau tujuannya mengulurakan di bawah kedua mata kaki itu sombong, itulah ancamannya neraka. Tapi kalau kada ada tujuan apa-apa, memang inya betapi kada bisa, jadi setiap kali betapi tak ulur terus, basalawar tak ulur, napa nuka ukuran ganal bandar tak ulur terus. Ya. Awak seorang halus, pinggang halus, nukar selawar ukuran 48. Ini jadi baju ngarannya. Akhirnya tak ulur. Nah, kada ada tujuan untuk sombong, itu kada ada masalah, kada ada ke neraka. Ulama kita mentafsirnya gitu. Tapi kalau mereka tadi mutlak,
Pokoknya sombong kada sombong, kalau lebih daripada kedua mata kaki di neraka tempatnya. Menakutkan. Anak-anak muda yang ketujuh memakai cut bre. Dulu sempat kalau tren cut bre, di bawah gonol, di atas halus. Cut bre embe itu ganal labihan pulang. Maka itu di neraka beratan kan anak-anak itu. Mendengar itunya kada mau lagi hadir pengajian bahjinya di pengajian tapi neraka aja. Wah apa masuk surganya? Padahal kan perlu jadi bawa surga kada apa-apa. Embah itu kena hanya dinasihati, jangan hanya datang, nyawa selawar labihan pada lintuhur pada mata kaki neraka nyawa. Banyak hanyar masuk sudah di padang neraka, boleh kami kada jadi. Kayak apa? Itulah bedanya kata ulama dakwahnya para aulia dengan orang-orang sekarang yang main kufur, main mengharam-haramkan orang lain, mengkufurkan orang lain. Kalau ulama bahari, para wali songo dulu berdakwah apa? Menjadikan orang yang kafir itu masuk Islam. Tapi kalau dakwah wahini nang keras, nang takfiri, nang bubuhan, nang sedikit-sedikit kafir, sedikit-sedikit musyrik, justru orang yang sudah Islam dikafir-kafirakan. Padahal dakwah itu kan menjadikan orang yang kada Islam jadi Islam. Jangan orang sudah Islam malah keluar dari Islam. Gara-gara dipadakan kafir, musyrik, kafir, musyrik, kafir, musyrik, bid'ah. Ya Allah, kada lagi ke Islam nang nyaman itu sedikit-sedikit nerakanya. Allah. Tapi kalau Islam yang rahmatan lil alamin selalu ada cara untuk memberikan solusi. Kadang main hukum langsung seperti itu. Fahuwa alladhi warada fihi, maka adalah ia alladhi warada yang datang fihi padanya al-wa'id, yaitu ancaman. Yaitu orang yang ada sombong, disitulah ada ancamannya, yaitu neraka tadi. Kalau orang kada ada sombong, kada apa-apa. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam yurhi, menurunkan izarahu, akan sarung beliau, min baini yadaihi, yang di hadapannya. Jadi bagian depan maksudnya. Bagian depan diturunkan, min baini yadaihi, itu min bagian depannya, wa yarfa'uhu, dan mengangkatnya, min waraihi, daripada bagian belakangnya. Nah ini ulun secara jelas gambaran kayak apa? Di muka diturunkan, di belakang dinaikkan. Model kayak terjungkit berarti lah. Wallah alam gambarannya. Cuman secara maknanya bagian muka itu diturunkan, bagian belakang dinaikkan. Kalau di syarahnya dijelaskan supaya menjaga lebih terhindar daripada kotoran. Cuman kada terbayang bagaimana gambarannya. Wallahu alam ya. Jadi kita terima saja sebagaimana apa yang disebutkan oleh dalam kitab. Kemudian wa kana sallallahu alaihi wasallam idza istajadda thawban, dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam idza istajadda, apabila istajadda artinya apa? Memakai pakaian hanyar. Istajadda memakai pakaian yang hanyar. Thawban itu baju. Istajadda memakai pakaian thawban yang hanyar. Thawban apa? Thawban itu pakaian. Samahu, maka menamainya bismihi, dengan pakaian itu tadi. Jadi kalau nang dipakai itu gamis, maka disambat ini gamis. Kalau nang dipakai itu apa tadi burdah, maka disambat ini burdah. Dingarani. Bahkan di kitab lain itu kan Nabi kalau bisi sesuatu itu dingarani. Pedang dingarani. Apalagi himar, apa himar ros itu ada ngarannya dul. Lain adul, lain dul ngaran himar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pedang ada macam-macam ngaran pedang, karena ada di sini disebutkan. Dan itu sunnah. Jadi kalau kita bisi sepeda motor ngarani Suzuki, ngarani apa? Ya Suzuki ngarannya itu. Kadang ngaran yang khusus hanya bisa sepeda motor ngarani apa yo ngarannya misalnya Mariana misalnya. Kayaknya cemburu pulang bini. Anak kemana? Anak berjalanan. Lawan siapa? Lawan Mariana.
Siapa pemberian neng itu tuh nah Honda kali ini. Samahu maka menamai bismihi dengan namanya. Itu dengan nama komis. Kalau nanti dipakai gomis misalnya maka dinamai gomis apa? Au imamatan atau memakai imamah nang hanyar maka dinamai imamahnya apa? Au ridaan atau selendang maka dinamai ridanya selendangnya apa? Begitu. Ya, ini sunnah. Kita pun kalau ada sesuatu pertama dulu kalau barang itu hanyar, karena ada bacaannya sini. Kalau baju hanyar, maka baca doa ini supaya nikmat itu bertambah. Nah, setelah menamai, lalu kemudian apa? Tsumma yaqul, lalu kemudian beliau mengucap doa, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Ini doa memakai baju hanyar. Namun ulama lain menyebutkan bukan hanya baju hanyar, setiap kali memakai baju dianjurkan membaca doa ini. Bukan hanya raja, nang hanyar raja. Sebab kalau nang hanyar raja setahun sekali paling hanya membaca doa, kada hafal-hafal doanya kena. Maka baju nang lawas pun yang penting kita hanya memulai memakai maka baca. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Dimulai dengan Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi. Ya Allah, lakal hamdu, bagi engkaulah segala pujian. Anta kasautanihi, engkau yang memberi pakaian kepadaku. As'aluka, maka aku memohon min khairihi, daripada kebaikannya. Itu kebaikan pakaian. Yang mana pakaian ini dibawa untuk beribadah, bukan untuk berkoyok, bukan untuk berbangga-banggaan, tapi tujuannya untuk beribadah. Karena di bawah ada hadis Nabi kalau pakaian hanyar maka dibawa dulu sembahyang sunat 2 rakaat. Jadi kalau baju hanyar bawa sembahyang dulu, pakai gasan sembahyang. Allahu Akbar. Batuntung anda ganti yang lain kan Bapak. Dan anjuran lagi karena di hadis juga di bawah bahwasanya dipakai hari Jumat. Kalau baju hanyar pakai hari Jumat. Kalau warna putih tentu pas Jumatan warnanya putih sunnah. Tapi kalau warnanya lain putih maka pakai juga hari Jumat, kemudian pakai untuk sembahyang sunat, mbah itu pacul ganti pakaian putih untuk Jumatan pulang. Kenapa disuruh dianjurkan memakai hari Jumat? Karena untuk supaya dapat keberkahan dari sisi karena Jumat afdalul yom, paling afdalnya hari. Kemudian dari sisi supaya mendapat keberkahan Jumat, baik bajunya menjadi berkah, yang memakainya juga menjadi dapat berkah. Ini kalau dapat baju hanyar. Kemudian kalau sudah dapat baju hanyar, jangan kada ingat baju nang lawas, cari bariakan. Jangan sayang-sayang, kecuali kalau memang ya masih hendak aja memakai kada apa-apa. Tapi kalau kira-kira dipakai kada, dibariakan kada, gasan apa? Hendak dibariakan asa sayang, kada dibariakan kada dipakai juga. Sedekahkan, itu sunnah juga. Ada di bawah kada. As'aluka min khairihi, aku memohon kepada engkau ya Allah min khairihi, daripada kebaikan pakaian tadi, wa khairi ma suni'a, dan kebaikan ma suni'a, apa yang dibikin lahu untuknya. Itu kebaikan-kebaikan dengan dapat nikmat baju tadi dipakai untuk kepada taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa a'udzubika, dan aku berlindung dengan engkau min syarrihi, daripada keburukan. Apa keburukan baju? Yaitu tadi bakoyo, berbangga-bangga, maka ini keburukan. Karena kadang-kadang baju kalau sudah bagus benar, keren benar, berjalan aja gini lain sudah. Asal dilihati orang terus perasaan. Mereknya merek yang terkenal. Apa wah ini merek yang terkenal baju? Baju gamis napa? Yang terkenal. Wah, mbaknya memakai rasa diperhatikan orang. Ya. Padahal orang kan memperhatikan biasa, disorong aja nang merasa. Ya. Tapi amun sudah nang larang rasanya rasa diperhatikan orang. Padahal ya biasa aja. Ya mungkin orang perhatikan nang tahu, amun orang nang kada tahu, tapi BHS larang, tapi kada seberatan orang tahu. Nang tahu tuh orang-orang nang memang tahu, nang kada tahu nya kada tahu. Terbulik-bulik bener.
Apa jurang permata itu kan berharga bagi orang yang tahu nilai permata. Orang yang kada tahu permata dibuangnya aja, dianggapnya batu biasa aja. Intan, kada seberatan orang tahu intan. Ulun sampai hari ini kada bedakan intan lawan apa namanya tuh? Silikon, lain solihin, lain silikon. Silikon, kada tahu sampai ini diunjuki orang silikon, jurang intan, juga kada tahu. Kada kau bedakan. Jadi nilai intannya sama aja lawan silikon jadinya. Kecuali orang membedakan, oh ini ciri-cirinya gini. Hanya sampai hari kita tahu kada mau membedakan. Jadi kalau orang bertakun, ada pernah orang Kapuas. Kapuas itu turunan Dayak, Babinian. Lalu kemudian ada keluarganya datang ke rumah memadahkan anu gurunya ini hendak masuk Islam. Dan sebelumnya ini sudah masuk Islam tapi di alam goib. Jadinya ibisi kawan atau ding sanak dan di alam goib. Nah, oleh ding sanaknya itu sudah diislamkan di alam goib. Ini kenyataan ya, langsung orangnya datang kepada ulun. Lalu jurang hendak apa sekarang ini? Jadi hendak minta Islam secara di alam nyata. Terus dan minta di masjid. Jurang di masjid di mana? Masjid Al-Karomah kok. Pas waktu itu ulun masih jadi ketua masjid di Bincau. Jadi kan masih ketua masjid sana, pimpinan pondok di sana. Lalu jurang aja kada bapak kena hari Jumat, habis Jumatan datang ke sana bawa kemanakan pian babin itu kena kita islamakan dia dengan dihadiri orang-orang nang Jumatan di sini. Jadi hendak disaksikan. Nah akhirnya sudah, lalu kemudian tuntung Jumatan mengucapkan 2 kali syahadat. Jadi babinian sudah ganal. Lalu minta ganti akan ngaran. Jadi ngaran sebelumnya ngaran orang Kristen, lalu minta ganti akan ngaran. Jurang biasanya kalau batasmia itu dipangkupang di himpu. Ini amun gono kalau kamu himpu jurang. Lalu diganti ngarannya dengan orang kada ingat lagi ngarannya apa, diganti dengan ngaran semua. Nah imbah tuntung itu ada membawa intan 2 biji. Kenal biar. Saukuran apa yo? Ujar inya intan dibari ding sanaknya nang di alam gaib tadi. Lalu melihat akan wadah ulun bujur ka intan. Nah jurang kada tahu juam intan kadanya. 2 biji, satu warnanya kekuning-kuningan, satunya putih bersih. Jurang ulun kada tahu. Pian bawa aja di subarang ulunnya ada bos intan, coba datang ke situ. Mbak itu dibawa atakarnya wala alam, cuman inya menampaikan 2 biji itu. Kalau seandainya bujuran intan, gonol itu berapa karat? Bisa-bisa onukar. Napakah tuh gonol benar. Jadi ujarnya dibari ding sanak tadi di alam gaib dibari. Nah, waktu ini tadi mau ucapkan kalimat syahadat di alam gaib. Nah, nangaran orang kada tahu intan biasa kada nakapingin atau hendak geus nulun aja lah kada. Kada kepingin memang kada tahu. Tapi kalau orang nang tahu, intan ganal pula. Ya Allah, sini unda aja menjulakan sudah. Sudah itu merembet-rembet aja lah nana. Berapa persennya? Ya, hak mata. Kada. Ya. Tapi kalau orang kada tahu, ada apa-apa. Makanya kan la ya'riful jauharata illal jawahir. Kada tahu yang namanya permata kecuali ahli permata. Beda lawan amas itu orang tahun berataan. Biar nang susah gin miskin tahu aja amas. Pokoknya kalau pinang kuning-kuning berarti amas itu. Ya. Makanya dalam fikih itu apa? Kada boleh maulah gelas, maulah piring dari emas, haram hukumnya. Kenapa? Kalau orang miskin melihat sakit hatinya. Maejinya piringnya aja emas, gelasnya emas, sakit hati. Sebab orang miskin pun tahu emas. Tapi kalau berlian, maulah gelas dari berlian, maulah piring dari berlian, boleh aja kada apa-apa, kada haram hukumnya. Kenapa? Kada seberatan orang tahu berlian. Nah, itu fikihnya ya. Jadi kalau baju hanyar baca doa ini Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Ulun dahulu baandak di lemari tulis itu diandak ditempel supaya hafal. Ya, tapi ulun lain ini ada di kitab Al-Adhkar ambilannya. Jadi pertama alhamdulillah Alhamdulillahilladzi
Allahumma inni as'aluka min khairi ma suni'a lahu wa a'udzubika min syarri ma suni'a lahu. Ada sedikit tambahan di belakangnya. Nah itu yang biasa kalau setiap pakai baju membaca itu. Jadi di rumah bandakan. Jadi kalau kada ingatan ada tulisannya. Lawas-kelawasan kan keranjakan dibaca, hafal jadinya. Nah setiap kali memakai baju baca. Jadi kita mengamalkan sunnah. Pakai baju sunnah, dapat pahala sunnah. Mbak itu mendahulukan nang kanan, sunnah pula. Niat akan menutup aurat, sunnah, dapat pahala. Jadi pakai baju ini aja kita dapat pahala sudah. Begitu nyaman, begitu banyak cara mendapatkan pahala bagi orang yang menuntut ilmu dan tahu ilmu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, satu hadis lagi, wa kana sallallahu alaihi wasallam idza labisa thawban jadidan, apabila labisa memakai thawban jadidan, pakaian yang hanyar, hamidallah, maka beliau memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Dapat baju hanyar, alhamdulillah. Baju baru. Apalagi? Ada kalau anunya tuh baju baru alhamdulillah. Kenapa lagi? Bini baru. Jangan. Kenapa sambungannya? Karena nak kan hafal. Nawab tadi mana Nawab? Itu hari raya lagunya tuh biasanya keluar ya. Para hari raya itu banyak keluar gitu. Wa shalla rakaatain, dan kemudian salat 2 rakaat. Jadi kalau baju hanyar pakai imbe itu bawa sembahyang sebagai tanda syukur kepada Allah. Baju hanyar tapi hanyar. Makanya hari raya kenakan baju hanyar tapi hanyar, kopiah hanyar, sandal hanyar. Jam tangan hanyar. Apalagi mulai baju kaos dalam hanyar. Celana dalam hanyar, celana luar hanyar, tapi hanyar, baju hanyar, seberatan hanyar. Tulak ke masjid, sembahyang hari raya Allah. Wah, sembahyangnya pede banget. Sambil sembahyang menghitungi di sandal tadi harganya 250. Mbak itu tapi 300. Baju dalam berapa? 100. Baju luar, wah ini baju takwa 300-an juga pula. Berapa sudah? Hah? Tambah kopiah pulang 150.000. Jam tangan tengah 2 juta. Imbe itu minyak haram menang 10.000. Di total parak 3 juta duit habis. Ini 3 juta bulik sembahyang amun kada dapat babinian rugi benar. 3 juta sudah modal, masa kada ada nang melelek? Rugi benar kan, menghitung sambil sembahyang menghitung. Memang kalau untuk hari raya sunnah nang hanyar-hanyar, kada mesti nang warna putih. Tapi kalau untuk hari Jumat sunnahnya putih. Makanya tadi kalau seandainya dapat baju hanyar dipakai hari Jumat. Kalau memang putih maka pas. Tapi kalau seandainya warnanya kada putih, sunnah dipakai hari Jumat. Imbah tuntung dibawa sembahyang 2 rakaat sembahyang sunnah, maka pacul ganti baju warna putih untuk melaksanakan Jumatan. Cukup sampai di sini dulu berpakaian Rasul dan cara-cara serta bentuk-bentuk yang dipakai oleh Rasul. Insya Allah mungkin sekali pertemuan lagi tuntung tentang cara berpakaian Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita kawa mengikut menuruti apa yang dilakukan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana tadi perkataan beliau, amalaka fiyya uswatun. Apakah tidak cukup bagi engkau aku sebagai panutan? Dan kita menjadikan panutan kita yaitu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan terakhir kita baca tahlil. Sebelum baca tahlil sedikit kita sama-sama mendoakan ulama kita, habaib kita yang dizolimi oleh orang-orang yang jahat, oleh orang-orang yang tidak suka kepada kemajuan Islam. Maka kita doakan wabil khusus
Imam besar Al-Habib Muhammad Rizik bin Sahab. Kita mungkin kada kawa seperti beliau, tapi paling tidak kita mendoakan semoga beliau selalu diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijagakan daripada gangguan orang-orang yang ingin berbuat jahat kepada beliau. Baik beliau, keluarga beliau, pengikut-pengikut yang membantu beliau, yang menolong beliau, dan orang-orang yang cinta kepada beliau, semoga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang berbuat jahat, semoga di-stop, ditahan oleh Allah, tidak bisa melakukan perbuatan jahat mereka. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selanjutnya kita baca tahlil, yaitu yang pertama untuk almarhum Anang Ibang bin Durat, yang kedua untuk almarhum Haji Abdul Samad bin Abdul Rahim, yang ketiga untuk almarhumah Hajjah Komariah binti Anang Ibang, kemudian yang keempat almarhum Abdul Hakim bin Anang Ibang, kemudian yang kelima almarhumah Salamah binti Zaman. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى أسلافنا الصالحون وإلى حضرة النبي الفاتحة.